Ya mal, tëëkɛ video mi banɛ guic. Video kua record kä Gambɛl dhɔl ti tiani. Thok yiër. Cɛ rɛ mi ɛ lany i̱ cuey. Dee lar malec wä ko video bia nɛn. Ti riet kuoth kä thi̱n kä dhɔl. Than niɛn jiɛk lɔcdiɛn kɛ kui̱c kɛn min juɔc kɛ kɛ. A go̱r ɔ tim mi bä lar thi̱n. Kä ta̱a̱n ca lo juɔc kɛ kɛ. Yeah, police, yɛn guan ni. I don't give a shit. Ci na diɛɛr ko bi na wee juɔc kɛ na rar. Na ca juɔc rar. Wee juɔc kɛ na rar kɛ juɔc. Jɛl guan kun yɛn diɛɛr. Na ti bi. Ma yuɔr jɛl. Ran bi yi. Ran bi yi. Yeah, kä information ni ca jek kɛn ta̱a̱ ruac kɛ kɛ kɛn dhɔl. A joc kɛ police ni. Thok yiër gua̱a̱ la kɛn puak thi̱n kɛ piny lethɛ. Mɛ la question jɛ nɛ. Ɛn dhɔl jucdiɛn. Ci jɛ la riɛk ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö na mɛn juɔc kɛ kɛ dee lar kɛ ci kɛn police ni. Dee kɛ dholi cɔl. Kɛ nhiam dee kɛn lar mɛn go̱r kɛ go̱r kɛn ɔ bikɛ jiɛn yiër kɛ jɛ. Mi ɛ kui̱ security kädiɛn dee kɛn lat kɛ. Kɛ gua̱a̱ bi kɛn ɛ ŋa̱c mɛn jiɛn kɛ yiër. Kä mi tëë mi dɔ̱diɛn go̱r ɔ dee lat kɛ bä kɛ nhiam dee cɔl kɛ kɛ ruac. Dee kɛ jiök yɛn bia jiɛn thok yiër kɛ duɔ̱ɔ̱m kɛ duɔ̱ɔ̱m. Kɛ riwdiɛn mi wä kɛn yiër Gambɛl lethɛ kä thilɛ pi̱w ti puakä na ciëni. Thilɛ ni pi̱w tin mathkɛ. La ɣöö yɛn gaat Gambɛl ti la kua̱r. Na cuanɛ kɛ cieŋ cikɛ ley. Bikɛ confuse. Ci ɛ riɛt in cä kɛp mindan kä gar kɛl kä dhɔl ti ruac gar in ci bi riɛt kɛ juak mi ci ɛ ti luɔt ɛ kär cieŋ ni min cɛ kueth. Ɛ jɛn ni min juɔc kɛ na ŋu kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö dee kɛn ɣöö dee kɛn ŋa̱c i̱ ŋu juɔc kɛ kä mɔ. Tämɛ cɛ lɛt ciɛ ci kɔn lɛt kɛ kui̱diɛn kɛ na ɛn ɣöö wä kɔn kuäärä kui̱diɛn lɛt ciɛ kui̱c kɔn. Kɔn tämɛ ba nar yor tieckiɛn ba kä däk baŋ ca kɛ jiök gua̱a̱th in bia wä thi̱n jɛ nɛ. Yɛn ɛmɛ dee tha̱a̱ŋ nath ya raan däk ni kä diɔ̱ɔ̱k ya raan däk ni kä ŋuan. Ba ji̱ wä nyɔk lath yɛn ɛmɛ cä liŋ wak wak lath jɔ a gɛrfa jidid mi ni thɔŋ ɛmɔ gua̱a̱th mi thil master plan. Run wä ci master plan wä cop bä nɛy dee ya däk ba kɛ wä nyɔk däk kan tieckiɛn dee caŋ ɛ pik. Kä ba tieckiɛn ti run cakɛ bi wä pik ba kɛ wä nyɔk däk. Lɛt kɔn kɛ ŋa ni wei ŋa lɛt kɔn kui̱dɛ mɔ kä Gambɛl mi ci giɛn nɛy ti ku kɔn kɛ lɛ cieŋ ci kɛ ley tɔ. Ŋa lɛt kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ. Gaat cikɛ confuse. Ci gua̱nikiɛn confuse. Ci manikiɛn confuse kɛ ɣöö na cikɛ yic ɛ nɛy rɛm bo̱o̱th kɛ. Ci kɛn na ruac kɛ ruec in la ruac kɛ raan mi human being ɛn ɣöö dee ji̱ inform. Tin go̱o̱r ɣöö dee la̱t kɛ nhiam ba kä la̱t ba kä ruac kɛ nhiam bi na nyuur ba wä nɛmɛ ba woc nɛmɛ jiäk nɛmɛ gɔaa. Cieŋ kɛn dholi in tämɛ kuäth kɛ kɔ jiɛk lɔcdiɛn kui̱c kɛn mɛn juɔc kɛ kɛ. Go̱o̱r ɣöö dee kɛ jiök mɛn juɔc kɛ yɛ jɛnɛ. Ɛŋu juɔc kɛ yɛ thok yiër ɔ. Kui̱ kua̱r na lɛm i̱ thuk kɔ jɛn i̱ gua̱a̱ mɔ yɛ dhɔr bär jɛn wuk juɔc ɛ dholi mɔ kiɛ ŋu. Go̱o̱r ɣöö dee la̱t kɛ. Ruac di̱t ni jɛn ba na jiök kɛ nhiam nɛmɛ ba lɛl nɛ ba lɛl nɛ. Ram mi jiök mɔ bä ben yi thiec kɛnɛ mi wa lɛl nɛ kok bɛ kui̱dɛ bɛ gaŋ bɛ lat. Ɛ jɛn tekɛ tekɛ na. Yeah, thank you. Guɛ jɛ ci mi gɔaa.